Пандемия вакытэ тужгес бадӟым ыштонъёс адӟись удысъёслы юрттэт сётон 35-тӥ сессилэн ужан радысьтыз валтӥсь ӧр. Шӧдскымон воштонъёс пыртэмын капчиятэм амалъя выт тырон сярысь катрадлыке. Соя ужась выт тырисьёслы ставкаослэн тужгес пичи быдӟалазы кельтэмын. Всё зависит от налоговой базы, которую выбирают предприниматели. 1% это от доходов и 5% это разница между доходами и расходами. База у нас исчисления устанавливается налоговым кодексом. Регион может только регулировать ставки. Поэтому вот мы минимальное значение ставок и предлагаем сегодня на сессии рассмотреть и распространить их действие на весь 21-й год. Вуоно арлы та ставкаослэн быдӟалазы 4 но 10% луоз ини. Но соос воштӥськыны но быгатозы. Кивалтэт но, Кун Кенеш но югдур куремъя катъёсы выль тупатъянъёс пыртыны дась. Эскерыса возё мукет улосвылъёсысь катрадлыкез но. Туннэ уж бергатӥсь понна аспӧртэмлыко нюръяськон мынэ. Шаерамы лыктыса ужзэс усьтыны мылкыд карисьёслы нимысьтыз капчиятонъёс. Сётӥськомы юрттэт и продлить кариськомы юрттэт соос предпринимательёслы, кудъёсыз лыктозы асьме элькунэ и регистрироваться кариськозы татын. Вот если ми анализировать каримы, туннэ 778 предпринимательёс 2021-тӥ арын кутскизы ужаны асьме элькунын, и соос уже асьме элькунэ 220 миллион, шуом, налогъёс тыризы. 30-тӥ коньывуонысен шаерамы калыкен ужась 1600 пала уж бергатон удысъёс ворсаськозы. Соослы ыштонъёссэс берыктыны элькун коньдэтысь субсидиос висъяськозы. Одӥг пол сётӥськись тыронлэн быдӟалаез 300 сюрс манет. Чакламын капчиятэм кредитъёс. Угось ыштонъёс та нуналъёсы гинэ ӧвӧл, люкасько быдэс ар ӵоже. Гуртазгес пуке адями, то висё, то мар ало, то адями ӧжытгес ветлыны кутске, сыӵе организация общественного питания, например. Столовойёсы, кафеосы адями ӧжытгес ветлыны кутске. Ыштонъёс, конечно, вань. Магазинъёсы но ӧжытгес кутско ветлыны, хотя магазины продуктовые кызьы уд ветлы, всё равно ветлод но. Хозяйственнойёсы ӧжытгес ветло. Уж бергатӥсьёслы федерал бюджетысь но юрттэт чакламын. Озьы шуркынмон толэзьысен ини уждун тырыны грантъёс сётъяны кутскозы. Ужаны кутскоз одӥг дасмос процентъем кредитъёсты висъянъя ӵектос. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Павлу Александровичу, студенту Ижевского.